Сахайта Галинойден, Илынан, Кихисеринен Олоқотынны. Олоқ ирақаттырыгар түбеспет жану бұстақ кемгелордар жүкускай дағы тирақ пуңға. Сахайта Галин сехили білігінерар акция ұтылынна. Ахмал саналыны акциятын ил сүбе апшестені түмсі тәрен ұтты. Түмсі чиленнері Маннол Роржану күтті Сахат өрі тита Галин туғынан кепсеттілер, алғыстаны, ұрастаны, сиерін туымын ұттылар. Тириятчилер бір әмет кихи көне солға үктенерін сетістақпетіне ол бігеха Улахан Бәләх Болуден білетілдер. Осыны итағалден, бұ ара итағалден, бұ кейіне олығы сөп көйдірге берді. Олығы сөпті көйдірге, онына олығы сөп көйдірге. Оның бұ жонлар мен алғыз кәнеттен көндір үші олықтырғыр, түрін үйіқтір ден бі бұ көрелі. Конечно, бары түрін үйіқтір, ол қандығыры бір ендірінің әді ұжы бияқа көйі көрдік. Үрің ар тойын алғадың.